Komið sæl öll sömul sem fylgist með hér í gegnum fjarfundabúnað og velkomin á verðlunahátíð UT-verðluna Ský. Ég ætla hér að afhenda þeim sem hafa unnið verðlun fyrir árið 2021. Áður en að ég vindu mér það þá vil ég nú bara segja hér á það bil 60 sekundum hversu þessi hraða þróun sem á sér stað í stafrænum tæknilausnum við þessa mundir sýnir ótrúlega vel hver nýsköpun mikilvæg og ekki bara mikilvæg heldur nauðsynleg til þess að takast á við okkar stærstu samfélagslegu áskoranir. Þetta höfum við vita lengi og nú reynir á og það sanna sig hér. Sú hraða þróun sem á sér stað í stafrænum tæknilausnum sýnir líka vel hvernig krísur í samfélaginu geta orðið drifkraftur breytinga og nýsköpunar á mörgum sviðum. Þau sem eru tilnefnd í ár eru öll mikilvægir fulltrúar fyrir þá kröftugu stafrænu þróun sem á sér stað hér á landi, bæði hjá hinu opinbera en líka hjá fyrirtækjum. Þau sem fá velun í ár eiga það öll sameiginlegt að hafa í ára raðir unnið þrotlaust starf við rannsóknir og þróun á sviði stafrænna tæknilausna. Þetta er allt aðilar sem hafa með þekkingu, nýsköpun og hugviti náð að koma fram með snjalla lausnir, einmitt þegar kreppir að í samfélaginu og þörfin á nýjum lausnum meiri en nokkru sinni fyrr. Við höfum margoft rætt af, ég hef margoft sagt af hversu mikilvæg nýsköpun fyrir okkur sem samfélag og þegar við höfum verið að fjalla samfélagslegar áskoranir þá kannski var heimsfaraldur ekki efst á blaði en það sú samfélagslega áskorun sem við stöndum frammi fyrir í dag og þessi fyrirtæki sem hér eru meðal annars tilnefnd hafa sýnt það í verki hvers megnu við erum þegar á reynir. UT-stafræn þjónustaflokkurinn ætlað lausnum sem skara fram úr og einfalda daglegt líf fólks, vefsíður, upp og rafrænar þjónustur hvers konar, falla undir þennan flokk. Og hér eru við með stafræna þjónustu og tilnefningar. Tilnefndir voru embætti landlæknis, stafræna ökuskírteinið, stafrænt Ísland. Vinningshafi í flokknum UT stafræna þjónustan 2020 embætti landlæknis. Embætti landlæknis hefur borið hitan og þungan af þeim tæknilausnum sem þróar hafa verið á metraða til að auðvelda upplýsingagjöf og utanumhald vegna COVID-19 heimsfaraldursins. Þannig hoppað og með tímaðinn í framtíðina með nýjum lausnum og viðbótum við lausnir sem þegar voru til staðar. Helst má þar nefna COVID.is, heilsu veru og sýnatökukerfi. Samspil þessara kerfa við Heklu, heilbrigðisnet, gagnagrunna sóttvarnalæknis, smitrekningakerfi, sögu sjúkraskrárkerfi, heilsugátt LSH ásamt rannsóknarstofukerfi íslenskar erðagreiningar og LSH ásamt fleiri kerfum hefur skipt sköpum varðandi utanumhald COVID á Íslandi. Áframhaldandi verkefni eins og utanumhald og boðun í bólusetningar kom öllum til góða og frábært að sjá hver hratt og vel það hefur gengið að fá almenning til að nota allar þessar stafrænu lausnir. Alma Möller, landlæknir, tekur hér á móti velununum. Ásamt Inga Steinari, Inga sinni. Þá höldum við áfram og förum í UT-sprotan. UT-sproti ársins flokkur fyrir fyrirtæki sem hafa verið starfandi síðastliðin 1-6 ár og að bjóða lausnir sem hafa vakið athygli. Tilnefndir hér eru Hopp, Sidekick Health og Yay. Og UT-sprotin árið 2020 Sidekick Health. Sidekick var stofnað árið 2014 og sérhæfði sig í þróun og stafrænum heilbrigðislausnum og fjarheilbrigðiskerfum sem meðal annars bæta líðan sjúklinga, auka meðferðarheldni og draga úr álagi á heilbrigðisstarfsfólk.
Félagið starfa með alþjóðlegum lyfjafyrirtækjum og heilsutryggingafélögum. Í byrjun COVID-19 faraldursins þróaði Sidekick Health lausn á rúmum 2 vikum fyrir sjúklinga í einangrun sem greindust með COVID-19, þar sem starfsfólk Landspítalans getur fylgst með þróun einkenna og líðan í gegnum kerfið. Sjúklingar hlaða smáforriti í símann sinn og skrá einkenni daglega, auk þess að hafa aðgang að fræðsluefni sjúkdóminn. Afurinn hefur nú verið aðlögð að öðrum sjúkdómaflokkum og komin í notkun víðar í Evrópu og í Bandaríkjunum. Ólafur Viggósson, framkvæmdastjóri vöruþróunarsviðs Sidekick Health, tekur hér á móti velununum. Og óska ég ykkur innilega til hamingju. Og áfram höldum við. Og næst tökum við fyrir UT fyrirtæki ársins 2020 flokkur fyrir fyrirtæki sem hafa unnið sérstaklega gott starf á árinu og hafa náð góðum árangri með einum öðrum hætti á innlendum sem erlendum vettvangi með upplýsingatækni að leiðarljósi. Tilnefnd sem UT fyrirtæki ársins eru Aranya, Controlland, Íslensk erfðagreining. Og UT fyrirtæki ársins 2020 Controlland. Hug og vélbúnaður frá Controlland hefur gegnt lykilhlutverki við flutning á viðkvæmum vörum, svo sem matvælum og lyfjum síðustu ár. Þannig sjá framleiðendur mikilvægar rauntíma upplýsingar hita og rakastig með nettengdum gagnaritum sem Controlland hannaði sem hefur komið í veg fyrir sóun á viðkvæmum vörum og tryggt gæði þeirra. Nú á tímum COVID hefur lausnir þeirra verið notuð af lyfjafyrirtækjum til að flytja viðkvæm bóluefni gegn COVID-19 veirunni. Það sýnir sig enn og aftur að nýsköpun og tækni á Íslandi framarlega og frábært að sjá félagið vaxa og dafna hratt síðasta árið. Og hér erum við með Erling sem ætlar að taka á móti velununum sem staðgengill Gísla Herjólfssonar, forstjóra Controlland. Og Erlingur Brynjólfsson, svo ég hafði það nú með. Innilega til hamingju. Og þá erum við komin í síðasta lið, veluna afhendingar. Það eru UT velunin 2021. Upplýsingatækni velun SKÍ, heiðursvelun fyrir framúrskarandi framlag til upplýsingatækni á Íslandi, hlýtur í ár. Íslensk erfðagreining. Slagorð fyrirtækisins þekking í allra þágu svo sannarlega rétt ef hugað að því hvað Íslensk erfðagreining hefur gert í gegnum árin. Þannig hefur erfðagreining á orsökum margra alvarlegustu sjúkdóma mannkyns opna möguleika á að bæta líf og heilsu. Þar má nefna krabbamein, sykursýki og hjartasjúkdóma. Sérfræðingar fyrirtækisins standa framarlega í rannsóknum og á meðal áhrifamestu vísindamanna í heiminum og samstarfsnet þeirra víðtækt og verðmætt. Framlag íslenska erfðagreiningar í heimsfaraldrinum COVID-19 við raðgreiningu veiru sína einstakt, vinna starfsmanna við skimun, lán á tækjabúnaði og starfsaðstöð ómetanlegt á tímum alheimsfaraldurs, ásamt öðru framlagi íslenska erfðagreiningar á þessum undarlegu tímum sem við lifum. Tækni geta og þekkingin á íslenska erfðagreiningar eftirtektarverð og hefur komið Íslendingum til góða í gegnum árin. Og hér erum við með Kára Stefánsson, forstjóra íslenska erfðagreiningar, sem tekur á móti velununum og fær hér sömuleiðis að standa hér í púltu og segja nokkur vel valin orð. Hjartanlega til hamingju. Já, þá erum við með veluna gripin. Hann mjög brokkvættur, mér sagt. Ég ætla að fá að aðfenda, þetta er kannski ekki alveg nógu smart aðfenda. Aðfenda þeim svona og þú passar að brjóta mig. Takk, takk.
Með mér hér Gísli Másson sem yfirmaður upplýsingatækni hjá Íslenskri erfðagreiningu og svolítið dæmigerður fyrir þetta starfsfólk sem vinnur hjá okkur. Gísli með doktorsgráðu í starfræði frá MIT, vann við að kenna starfræði í háskólum. Áður en hann kom til Íslenskra erfðagreininga þar sem hann hefur helgað starf sitt því erfiða verkefni að gera okkur hinum kleift að vinna við vísindi og hefur gert það alveg ótrúlega óeigingjarnan hátt. Í grundvallarverkefni okkar hjá Íslenskri erfðagreiningu hefur verið að rannsaka erfðir í mannlegri náttúru og það í sjálfum sér allt saman upplýsingatækni. Þetta fjallar allt saman upplýsingar sem liggja í erfðum, í erfðamengi manna sem flytjast milli kynslóða á þann máta sem stundum þykir dálítið dónalegur. En þetta eru upplýsingar sem fara í að búa til fólk. Og það dálítið gaman þegar maður horfir á það í víðu samhengi, en þess að við erum að geyma stils með núna yfir 100 petabæt af gögnum hjá Íslenskri erfðagreiningu sem svo mikið magnað að ég hafa stundum áhyggjur af því að það sé svo mikið að landið komið til með að sökkva undan því. En þegar maður veltir þessu fyrir sér, hvað síðan gerðist þegar að faraldurinn kom til Íslands í byrjun mars á síðasta ári, vegna þess að raunverulega allt sem við erum búin að vera að gera í aldarfjórðung leit út eins og við höfum bara verið að æfa okkur fyrir þetta augnablik. Því að allir starfsmenn fyrirtækisins hoppuðu inn í það að undirbúa okkur undir að stíma. Guðmundur Georgsson, sem er einn af snillingunum sem vinnur sjá Gísla, setti saman hugbúnað til að halda utanum allt sem þurfti að gera til að stíma, til að vinna við raðgreiningar og svo framvegis. Og þetta fólk vann dag og nótt. Það var alveg ótrúlegt að sjá hversu mikinn eld þetta fólk kom með í vinna á hverju mótni og enginn kvartaði nokkuð tíman undan því að þeir gæti til komast heima réttum tíma þyrfti að vinna helgar og svo framvegis. En það sem að upp úr stendur þegar við horfum á þetta núna er að íslenskt samfélag tókst á við þennan faraldur á alveg ótrúlega flottan hátt og gerði það með því að nýta nýjustu tækni og vísindi. Gerði þá upplýstari hátt og flottari hátt heldur nokkstar annastar í heiminum, meðal annars með því að halda utanum upplýsingar með þessari nýju tækni á þann máta að það var hægt að nýta þar jafnóðum til þess að búa til sækja nýja þekkingu, ekki bara geyma þetta til þess að sinna verkefnum augnabliksins. Og þetta gerist allt saman með náinni samvinnu milli Íslenskri erfðagreiningar, landlæknisembættisins, Landspítalans og þá sérstaklega fólksins í landinu. Ég held að við getum verið stolt af því hvernig við tókumst á við þessa glænýju ógn með því að nýta okkur bestu tækni og bestu vísindi í heimi. Svo ég held að þegar við löfnum síðan út, þá held ég að ég og Gísli komum eftir endilega til að klappa sjálfum okkur á baki fyrir það hvernig okkur tókst þetta, heldur bara að vera ljómandi ánægð yfir að vera meðlimi þessara þjóðar sem tókst á við þetta á svona flottan hátt og ég þakka fyrir mig kjærlega. Takk kærlega fyrir þetta, Kári. Við erum hér þá búin að ljúka þessari verðlaunaafhendingu. Ég ætla að fá að leggja þennan plata hér svo hann skilur sér á réttan stað. Taka undir hvert einasta orð sem Kári sagði hér rétt á undan mér. Það er ekki hægt að vera annað en stoltur af íslensku samfélagi og styrkleikum sem það hefur sýnt. Og það er hér verið að sanna það sem við höfum haldið fram, sem er annars vegar það að við búum í sterku samfélagi. Okkur hefur farnast að byggja á þekkingu
og hverju það skilar, hverju samstarf skilar. Ef ég mætti leggja áherslu á eitt orð, þá væri það samstarf. Samstarf fólks, samstarf fyrirtækja og hins opinbera. Það þar sem að við bestum okkur, það þar sem kraftarnir nýtast langbest. Og ég get ekki verið annan óbúslega stolt að afhenda þessi velun hér, þessum fyrirtækjum sem hafa sýnt nákvæmlega það sem maður veðjar á. Það hvers megnum við erum þegar við tökum okkur saman. Þannig að ég þakka kærlega fyrir mig og kveð, ekki satt? Takk.